Khumpui TV nai tongnai khajang takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo. Khajang takhuk tei bukhuk chwng tini to chongbari jora, hai khe bo chongmani jora. Jano chwng hamjago bono chonglai tonglai. Lukurok chonglai tonglaio. Boni boni hamjakmani candidate no kwplai khlainani bagwi. Obo haino 20 Killa Bagma achukthaini bising khopjaknai BJP ni candidate Joy Kishore Jamatia no mankha. Bono phadi hinkhe puilano lamsogo takhuk okrano, Khumpui TV o tabuk jora nwng, tabuk to tabuk jora je gurimani nini kwplai wngthani bwswk jora nwng nischit? Ang to ei je 20 Killa Bagma kendroni khoroksa prarthi hisabe ang phung 6:30 ni simi ni gurikha. Ang tabuk jora 15 ta booth center o itimodhye thangkha. Ebong ei 15 ta booth center o phaiwi ani ektai ni jinis, o 15 ta booth center ni bisingo koyekta jaga chini khub booth hamya tongmani report o. Kintu o jaga rogo sano chwng jebabe chini borok rokni ba chini booth center rogo borok bir khai vote romani, abo khub sombhoboto bishal poriman vote lead rowani pokkhe no chini BJP ebong IPFT tabuk chini oro jaga o. Hwnkhe kuno, emon kuno, mane kha dujaknai ba emon kuno hamya kok rok kwrwi na bole? Na, erokom to kichu kwrwi, karon taklaini puila, tabuk bai khe ang to panch bar nirbachon lorai khaikha 2000 salni simi. Omo panch bar ni ani nirbachon ni lorai. Taklaini hai sotosphurto borokni bisingo khatung khaja, mane baya halok kwphalaijak, abo hai vote kuno somoyo nukya kho. Mane kwchang kwchang, ekdom kuno abo hai kiri korok kwrwi kheno lukurok vote rwlai tonglai. Ao, kiri korok kwrwi khe vote rwlai. Nwng to oro simi kwplai nini phaising twi nwng nischit hwnwi ne uansugo, hwnkhe saborok second rok wngno hwnwi ne uan. Second party ni twi ni ta kisu confusion. Chwng kha kamani kheno Tripura Motha second wngnai hinkha kalaimani. Miya phoro hwnkhe ta ke report phai phiyokha, abo Tripura Motha second se wngliya, CPM se wngsinai hin salai phiyokha. Ar tini phuaio guri nai booth center o nukma bo, onek booth center o nugo, Tripura Motha bai CPM se thansa khe tonglai, hwnkhe bo soba boro jaga vote rwnai abo to samaya. CPM ni bo candidate tongo, Tripura Motha ni bo tongo. Ar kichu kichu khetro nuk phiyokha, TPF Patal Kanya ni dol bai, aba Tripura Motha, CPM joto buthu. Kintu borokni jotono candidate le alada alada tongo. Bo soba bo jaga vote rwsinai abo khub ongko kothin wngkha birodhi rokni somporke siwani bagwi. Abo arekta mojar bisoy wngkha, karon taklaini nirbachon khub mane comedy nirbachon wngnai. Hwnkhe, nwng paithago lukurokno tamo kwchan muchung je o election tini je chongbari no twi nai lukurok. Tei 3.5 theke 4 ghonta to somoi tongkha vote ni. Ang joto lukurokno koinai, nijeni mulloban je vote rwyawi ta tongbai jadi, jotono lamagwi phaidi nokni, je jar hamjakmano vote rwdi, kuno apotti kwrwi. Nwng bu kendro o vote rwkha, nini bu kendro? Ani kendro hwnkhe ang 20 number, 20 Killa Bagma kendro ni 22 number booth. Abo Killa DC office. O jaga o songkhalogu prai 350 vote tongo. Hwnkhe tei onnaino khai prai hajar khanek vote. Koita somoi nwng nini? Ang thik 12ta bajanani 10 minute swkang rwkha. Ani target tongmani 11ta theke 12ta bising vote rwnai he. Ang sothik somoi phai vote rwphaikha. Belai belai kheno hambai. Hambai. Hwnkhe khapang takhuk tei bukhuk chwng je jagao chwng tini bachai kok sai tongo, obo wngkha Kaipeng Bwlai English Medium rwngnok. O jagao bebagwi 500 ni sai kisa kwbang voter tongo. Tabuk o jaga phung phaisingo no vote rok kwbang kalai kukha. Tabuk to dibor kheklaima jora mairok, lukurok chama jora satung bo kwprap hwnkha hwnkhe o jora tabuk khoroksa khoroknwi phainai vote rwi thangpai tongo. Aswk borok kwrwino hwnwi mano tabuk o jorao vote rwnairok. Nai tongdi Khumpui TV. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tabuk mana hwno bwlasa gas, paisi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokpaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623.